Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, npaj no wb tuaj cuab tau ob lub moos na, mas tus tauj yuag thiab tus noog na, tab sis tus noog muab dob tas ntsaws hnab ris lawm na. Tus tauj yuag no kuj tseem ciaj tom tes kuj mob kawg na, nej ntsia txhua kua ncauj. No kuj yog tom tes mob kawg na, txob lam zes na. Kom muaj liaj ploog xwb nej twb pom ne yom. Coj peb mus saib ob lub moos puag nrad na, puag nrad no. No na, tus kav na, tus kav xyoob na, tus nrad na, tus kav xyoob moos na. Ok, ces tej zaum pw. Tauj yuag na, caij lub tsheb khib khib nyiab no tuaj, txom xav luag kawg. Peb tuaj ua zog ces peb caij tsheb khib khib nyiab tuaj, peb tsis yog caij cov tsheb os, kom nws zoo nkauj tuaj yam li nej. Peb caij tsheb khib nyiab tuaj xwb ces nws kuj yog tauj yuag no tom tes mob heev na kwv tij. Txob lam zes lauj, nej pom noog rau ces nws nqos hlo xwb na. Pom tas twb yuav muab niag noog noj na. Nws lam yog tsheb khib nyiab tab sis muaj zog tshaj peb cov tsheb os zoo nkauj na, cov tsheb no na. Thaij nyoob loj rau tsis yog nyoob me na. Ces kuv coj nej los saib kuv yom. Ok, ces kuv yog Nrau Thaj Yaj na. Yog tias leej twg yog tias pom kuv cov video no ho pab txhawb nqa thiab. Ces kuj yog tias ua tsaug rau sawv daws kawg nkaus. Ces peb saib lub moos nram no na. Peb lub tsheb no tus tauj yuag no. Ces peb tuaj txoj kev pem no tuaj. Tuaj txoj kev pem no tuaj na. Peb tuaj txoj kev pem no tuaj. Kuj yog tuaj cuab moos tsaus ntuj thiab, tab sis kuj yog muab tso dawb dawb na yom. Ok, ces peb saib li no xwb. Ces has mus ntxov li has mus txhom ces noog tsis pom noog thiaj ya los na qhov no. Noog thiaj ya los. Kuj yog tsaus ntuj kawg thiab. Tsheb no los txaus xav luag tshaj plaws na, tsheb no khib nyiab tiag tiag na. Qhov muag lam muaj qhov muag, qhov muag tuag lawm, qhov muag tsis ciaj lawm. Nej saib cov xov no xov dab tsi? Cov xov no yog xov tsheb na. Tsheb no khib nyiab tshaj plaws na, kho li kho thiab xwb. Thaum nws tas, thaum nws yus thauj mus na yom, nyuaj kawg nkaus na. Ok, peb los kho tsheb, peb muab txoj hlua no ntswj kom nws cees zog kom nws txhob noj noj feeb. Peb thaum peb feeb ces lub raj ntawd los rau hauv ces nws dab tsi na. Nej saib peb tuaj peb plaus pom tuaj ces no na kwv tij na, phom av tag li. Nej saib na, kuv yuav ntswj lub no rau. Lub no ces yog tias nej tsis ntswj ces ib chim ib ob hnub thiab ces poob ntag. No yog lub ntawm lub no na. Nej saib cov ncoob no na, nej twb pom raws li cov hauv no yog, cov hauv no na, cov no ces yog cov hleb nws khiav thiab, lub tsheb thiaj muaj qhov khiav. Ok, ces peb ho mus xauj pom mas yom, rau pem tsev tsaus ntuj na. Nej ntsia kuv tsaus ntuj nej saib, tsaus ntuj na, tsaus ntuj na li no tsaus ntuj. Peb pais xauj pom mas, tsaus ntuj kawg li lawm, tsaus ntuj kawg li na. Nej tso no hauv ces nws kuj pom dawb tsawv tab sis nej ua no saud ces nws dub dub no. Ces kuj tsaus ntuj lawm, ces twb yuav pais tsev thiab na. Ok, ces peb los sib ntsib li no xwb. Yog tias nej twb pom cov video no nej ho pab txhawb nqa kuv thiab. Kuj tsis muaj lo lus zoo thiab kuj muaj lo lus ua tsaug rau nej sawv daws tseem pab txhawb nqa kuv thiab xwb.